Welcome, it's Hani for YouTube channel here. KUYIWUNGUZA NDONDOMEKO ya AIP ya Chaka CHINO kwa miyezi isanu ndi inayi 9 tsapono boma lakhala lisakunea zomveka mmene ayendetsere zokhudza NDONDOMEKO yopezera zipangizo za ulimi mosavuta ya Affordable Inputs Program AIP kuchoka pakukwera kwa mtengo kwa fetereza kamba ka nkhondo ya dziko la Ukraine kuberedwa ndalama ndi kampani ya Barkaat Foods Limited kufikira kusisa migwirizano yomwe boma linasayinirana ndi kampani zina za mdziko muno kuti zipereke fetereza lachinayi pa 17 Novemba mchaka cha 2022. nduna ya zaulimi Sam Kawale anayankhula ku nyumba ya malamulo kudziwitsa aphungu ndi dziko lonse la Malawi mmene boma lawo likuchitira kuti liwanise kugulitsa fetereza wa ndondomeko ya AIP mdziko muno. Tiyeni tikhale limodzi pamene ndikuwunguza momwe boma lagulitsira ntchito ndalama zake komanso zinthu zina zomwe sizinagulitsidwe ntchito. Poyamba ndinene kuti ndondomeko ya AIP ya chaka chino yaonetsera kusowa upangiri ndi ukadaulo wa anthu a boma la tonse popeza iwowa ataya ndalama zambiri mmene amakonzekera ndondomekoyi. Chinanso chimene chikuonetsa kusowa kwa ukadaulo wawo ndi kuchuluka kwa ndalama yomwe agulitsa ntchito kumachita kuti nyumba ya malamulo inaloleza bomali ndalama zokwana 109 billion kwacha kuti ndi zomwe zigulitsidwe ntchito pa ntchitoyi. Komatu ndalamayi panopa yapitirira. Apa ndi chidziwikire kuti President achakwera akhazikitsa njira ya zaulimi ya chaka chino yomwe ndiyo kayikitsa kwambiri komanso yomwe anthu ambiri abamo ndalama zomwe zikukayikitsa kuti komadi itheka. Monga tanenera lachinayi Sam Kawale anayankhula ku nyumba ya malamulo kulongosola mmene unduna wawo ugwirire ntchitoyi kuphatikizapo zipangizo zomwe akonzeka kuzigulitsa kwa alimi mdziko muno. Komatu mukuyankhula kwawo zikuonetsa kuti pali zinthu zina zomwe zikukayikitsa. Kodi masamu ake akuyenda bwanji? Mukuyankhula kwawo iwowa ku nyumba ya malamulo Sam Kawale anati ngakhale mtengo wa fetereza wakwera kwambiri mosiyana ndi momwe anapangira dongosolo za chuma, alimi adzigula thumba limodzi lolemera makilogramu 50 pa mtengo wa 15,000 malayi kwacha. Izitu zikutanthauza kuti mlimi aliyense akuyenera kudzalipira ndalama yokwana 30,000 kwacha pa matumba awiri. Akawale anenanso kuti alimi okwana 2.5 million ndi omwe apindule ndi ndondomeko ya zipangizo zoseka mtengoyi zomwe zikusonyeza kuti akamaliza kugulitsa fetereza yekha pa mtengo wa 15,000 thumba limodzi boma la Malawi lidzatolera ndalama yokwana 75 billion kwacha. Kwa iwo akuti thumba limodzi la feterezali lili pa mtengo wa 65,000 kwacha ndipo boma likuyikapo ndalama yokwana 50,000 kwacha pomwe mlimi akungoyikapo 15,000 kwacha yokha. Izizi zikutanthauza kuti boma la Malawi lidzilipira ndalama yokwana 100,000 kwacha pa matumba awiri a mlimi mmodzi, zomwe zikuonetsa kuti bomali ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 250 billion kwacha kuchoka pa ndalama zokwana 109 billion kwacha zomwe zinapangidwa mu budget yawo. Pamene alimi okwana 2.5 million ndi omwe akuyenera kupeza mwayi wogula zipangizozi zoseka mtengozi, zikusonyeza kuti pakufunika matumba a fetereza okwana 5 million popeza mlimi aliyense adzigula matumba awiri. Pakadali pano boma landira fetereza kuchoka ku mayiko akunja akufuna kwabwino a Morocco ndi Russia wolemera matani 50,144. Kuchoka ku matani amenewa ndiye kuti patuluka matumba okwana 1,02,880 a fetereza. Popeza bomali likufunika matumba 5 million a fetereza ndiye kuti likuyenera kugula matumba ena owonjezera okwana 3,997,1
120 kuwonjezera ena aja omwe thandizo lake lachoka ku mayiko akufuna kwabwino. Pa chithumba limodzi alika pa mtengo wa 65,000 kwacha ku boma. Izi zikuonesa kuti budget yonse ya feterezayo ndiyokwana 199.9 billion kwacha, kumachita kuti anapanga budget ya 109 billion kwacha, pomwe amati ndalama zokwana 97 billion kwacha ndi zomwe adzagulire fetereza, ndipo yosalayo idzagwiritsidwa ntchito pogula mbewu komanso ndi ntchito zina. Izi zikutanthauza kuti budget inali itadusa kale kuposa yomwe iwowa anayipanga m'mapulani mwawo, ngakhale dziko lisanalandire fetereza waulere kuchoka ku mayiko enawa. Boma layenanso kuti ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 40 billion kwacha posakaniza feterezayo, mchingereza amayitcha kuti blending. Fetereza wolemera matani 10,000 yemwe dziko lalandira kuchoka mdziko la Morocco kuti akhale wochuluka. Apatu ndiye kuti ndalama zonse zogwiritsira ntchito njira ya AIP zikukwana tsopano 240 billion kwacha. Fetereza yemwe dziko lalandira mwaulere kuchoka ku mayiko a Russia ndi Morocco akatsikira ku magombe ya Bela mdziko la Mozambique, ndipo boma ligwiritsa ntchito ndalama zake pokamutenga fetereza kumeneko ndi kuzafikitsa mdziko muno. Ito ndi ndalama ina yowonjezera pa 240 billion kwacha ija. Mtsogoleri wa dziko lino President Chakwera komanso unduna wa zachuma mbuyomu sanagwirizane nazo kuti dziko lino ligwiritse ntchito ndalama yopitilira 109 billion yomwe inaloledwa ku nyumba ya malamulo. Izi zadza potsatira kuti mwezi watha nthambi ya Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi SFFRFM inalengeza mu newspaper za dziko lino kunena kuti lapeza companies ngapo kuti zipereke ku boma fetereza wolemera matani 185,000 pa mtengo wa 188.2 billion kwacha, yomwe ndi ndalama yoposa 109 billion kwacha yomwe nyumba ya malamulo inalola. President Chakwera pakuyankhula kwawo pa 25 Oktoba mchaka cha 2022 anati ndondomeko ya AIP ikufunika kusintha zinthu zambiri kuti dziyende bwino mopindulira alimi enieni mdziko muno. Iye anatinso ndikofunikanso kuti ndalama ya 109 billion kwacha yomwe inavomerezedwa ku nyumba ya malamulo igwiritsidwe ntchito yomweyo mosawonjezeranso ndalama iliyonse. Iwowa amayankhula izi potsatira kuti nthambi ya SFFRFM inalengeza mu newspaper za mdziko lino mitengo yokwera kwambiri. Ataulai Banda womwe ndi mneneri wa unduna wa zachuma anati unduna wawo unalipira ndalama zokwana 109 billion kwacha zokha popeza ndi zomwe dongosolo la chuma la chaka chino linalola kuti liguliridwe fetereza. Poyankhula ku nyumba ya malamulo Sam Kawale anapitirira kunena kuti pakadali pano boma silinagwiritse ntchito ndalama zokwana 50 billion kwacha kuchoka ku 97.5 billion kwacha yomwe inapangiridwa budget kuti iguliridwa fetereza. Komatu ndunayi sinapereke tsatane wa momwe ndalama zokwana 47.5 billion kwacha zagwiritsidwa ntchito. Ndunayi sinafotokozenso kuti pakadali pano boma lagula fetereza wochuluka bwanji kupatula kudalira wopatsidwa ndi mayiko akunjawa. Sabata zitatu zapitazo Sandra Mawelu womwe anali mlembi wamkulu wa unduna wa zaulimi anauza komiti ya zaulimi mu nyumba ya malamulo kuti ndalama zokwana 25 billion kwacha zagwiritsidwa ntchito pogula fetereza wa ndondomeko ya AIP wolemera matani 31,500. Iwo atafunsidwa kuti ndi fetereza wochuluka motani yemwe boma lagula kale, Kawale sanapereke nambala iliyonse, koma anati
fetereza yemwe akufunika ndi wolemera matani 250,000 wa mitundu yonse iwiri ya urea ndi NPK. Chomwe iwo ananena ndi chakuti pakadali pano akugula fetereza wowonjezera kuchoka ku kampani za mdziko momwe. Iwowa anawonjezera kunena kuti atangosankhidwa kumene ngati nkhala pa mpando wa komiti ya AIP posachedwapa anayenda dziko lonse la Malawi kuona fetereza amene dziko lagula kale, ndipo anapeza kuti woperewerayo agula momwe. Momwe yakuti kunapezeka kuti Malawi ngati dziko lalandira fetereza waulere ngati mphatso kuchoka ku Russia ndi Morocco. Ndipo apapa anadziwiratu kuti basi fetereza alipo wokwanira. Poyankhulapo ku nyumba ya mlamuloyi, Kawale anatsindika ponena kuti boma ligwiritsa ntchito ndalama za mu bajeti ya AIP zija pobweretsa fetereza womwe dziko lapatsidwayo kuchoka ku magombe akunja ngati mmene anachitira ndi fetereza wochoka mdziko la Morocco. Izizi anayankhula kamba kakuti boma silinapatsidwe ndalama ina iliyonse yochotsera feterezayo ku magombewo kufikira kuno ku Malawi ndi mayiko omwe alipatsawa. Kuti boma agwiritsa ntchito ndalama ya bajeti ponyamula kuchoka kumeneko ndi kufikisa mdziko muno, komanso kuchoka ku warehouse ndi kupititsa malo ogulitsira. Komatu chinthu chodabwitsa ndi chosekesa ndi chakuti zomwe anayankhula kuti mayiko akunja sanapereke ndalama iliyonse yonyamulira zikususana ndi zomwe wachiwiri kwa wamkulu wa bungwe la World Food Program WFP mdziko muno Simon Denher anayankhula sabata yatha ponena kuti bungwe lawo libweretsa fetereza yenseyo yemwe wachoka ku dziko la Russia kufika kuno ku Malawi. Naye wapampando wa komiti ya zaulimi mu nyumba ya malamulo Samir Suleiman anati ndi zodabwitsa kwambiri kuti pa nthawi yomwe amavomera kuti ndalama zokwana 109 billion kwacha zigwiritsidwe ntchito mu ndondomekoyi, alimi okwana 3.5 million ndi omwe amayenera apindule ndondomekoyi. Ndipo anapempha Kawale kuti afotokoze bwinobwino za anthu okwana 500,000 omwe achotsedwa kuti atani. Ngakhale boma layika mtengo wa thumba limodzi la fetereza pa 15,000 kwacha, ndi zokayikitsa kuti anthu ambiri mdziko muno akwanitsa kugula feterezayo. Anthu omwe tinayankhula nawo maboma azomba, machinga ndi blantyre adandaula kuti mtengowo ndi wokwera kwambiri poyerekeza ndi wa 4,495 kwacha wa chaka chatha, omwenso kunali kovuta kwa iwowa kuti amupeze. Iwo amafunsa kuti ngati amakanika kupeza ndalama yokwana 4,495 kwacha apeza bwanji 15,000 kwacha ya thumba limodzi. Apa nzachidziwikire kuti amene apindule ndi alimi ochepa ndipo cholinga cha ndondomekoyi sichikwaniritsidwa.